Bonzour. Mo Rodrig. Ena enn baz nou'nn arete, Kat Van, pre ar Kat Van. Mo pa pe gagn non la lor map. Nou trouv enn sime, nou rantre, nou mars marse. Boutikie la dir nou al dan sa sime la, li mari zoli. Donk nou pe ale, mo premie fwa mo al ladan, mo fer zot dekouver ansam. Mo re de retour, Rodrig. Ek so zes tou. Vwala. Bonzour, Pat. Kabir Patrick. Pe anvi fer soulie mars pie ni dan lerb la. Apel sa sensitiv. Kan to sey fer. Serye, non? Wow. Ena pikan, hein? Bien lao, seme ena vas. Tro ena sans ar vas. Laba. Pa pou ale. Waw, zoli! Nou trouv enn sime net laba la, gran rout, mo dir, sime koltare. La pena nanye la. Nou get enn kout si nou gagn pas andan, andan, nou al laba. Si perdi, Patrick so lafot. Mari zoli. Patrick dir nou al dan sime la. Mwa, mo dir ena lakaz dimoun, nou pas andan dan bwa, dan bwa. Nou get enn kout la. Nou pas dan sime dan bwa. E apre, pa fer nanye, li pli zoli. Mem perdi, pa fer nanye, li mari zoli, vo lapenn perdi. Wey, lor Google Map, inn dir nou dan Mang Kat Van. Google Map, hein, pa mwa non. Waw, li papiyon. E mwa. Ki papiyon. Enn ta papiyon la. Ziska ler nou pankor perdi. E kan dir swiv bos la, swiv bos la. Ale mem. Mari zoli. Mari trankil. Zoli, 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 zoli. Vo lapenn. Eh! Mari zoli. To anvi tir soulie la, gard dan sa lerb la. Mari zoli. Atann, kot to desann. Li an pik. Sa lavil la, kouma zoli. pa pi anvi sorti la. Bon, selman nou kontign larout la. Mare top, lot kou mo vini, mo amenn mo ti manze, mo pas lazourne isi. Lerla, pou vinn pas lazourne, amenn ti manze. Wi, an pasan, Patrick pe filme, parski taler la, kan mo ti desann, mo ti tonbe. Li ti krwar la mo breto Marco. Oh non, non! Mari zoli. Pa kone si pa dan lakour dimoun ena lakaz la. Vwala. Wi. Nou desann la, nou desann dan enn vilaz la. Rivier Koko laba. Wi. Lerla, wi, ek so laplenn foutbol. Tro zoli. Espere nou gagn desann la. Trak la pou paret al pli lwin ki sa. Me mari zoli, vo lapenn. Li pe vey mwa pou tonbe la. Mari zoli, anfet, nou pe gete si pa ena bann semin nou kapav pase pou nou desann anba. Mem si pena trak la, nou gete enn kou. Bon, mo panse osi nou dan lakour dimoun, sorry pou dimoun nou vinn dan zot lakour. Baz la zoli selman. Wi, ena enn zoli baz. Be ki la pou met deryer nou an. Ankor maye la. Ankor la pou la, me arete la. Nou fini nou trak. Zoli baz, mari serye, mari zoli. E ena enn pe get nou gro lizie laba, ale. Bon, be, Patrick pe get sime pou desann, nou trouv enn baz, koumadir, kan desann, li pa tro an pik. Pa fer ar zot, hein. Nou pe fer enn zar enn hiking la. Si pa korek, nou remonte. Pa fer desant la. Si pena Patrick ar zot, pa seye. Sirtou laglisad la, hein. Zot trouve? Hein? Oh, met enn kalson solid. Wi, si ena roz drese. Brans. Sa pa trouv mwa ankor. Si mo pa trouv mwa, li pa trouv mwa la. Chek teori Patrick la. Enn tiyo delo. Tiyo delo isi, hein. Sa pa nou gagn delo atraver. Enn tiyo delo, sa vedir dimoun kapav pase la. Donk nou kapav pase. Nou pase. Nek swiv, nou swiv, nou kontan sa. Nanye. To pou amenn mwa, to touy mwa, mo nek swiv mem. Nou tras lipie. Li dir mwa natir touzour, hein, wi. Get tiyo la, la. Nou swiv tiyo, nou. Nou delo, nou, nou swiv tiyo. Tann mo vini, tann mo vini. Nou ariv lamwatie semin. Pare nou, nou pare nou, nou pare nou, nou ale nou. Ayo, misie derba, mo papi. Patrick ki amenn mwa. To trouve, mo Patrick fors mwa vinn dan bwa. Sa mem. Patrick pe al chek baz. Pou gete ki baz ki pli apropriye pou kase, pou pase. Sa mo dir sa, zot bizin enn Patrick pou kouma dir, lerla mwa, mo atann li fini rod baz, lerla mo vini, mo kas mo poz touzour. Tro malin. Patrick sanse montre mwa enn prev ki dimoun ale vini, sanse enn bout boutey. Toutlong sime mo trouv enn de ti zafer, hein, abize. Abize, ti pe rod mwa dan porte de tele la. Swadizan nou premie sivilizasion depi tele la. Nou kros ar bann ros la. Fer malin. Mo'nn trouv lakaz dimoun devan. Kapav fer gran nwar aster, nou kapav kit Patrick nou ale. Bon, personn pa fer sa par zot mem. Rod enn Patrick, sinon zot pa fer li. Ena perdi tou dan zafer la. Ah, ena enn baraz. Ah wi. Oh. Seki mo ena dan mo leker, depi sa zour ki mo finn trouv ou, e mwa pe plane dan lezer. Ah, mo pe kraz kakavas. Kakavas. Kakavas sa, get anba to lipie. Se pa Patrick pe pran li sa. Wa. Bon, kouma dir, ha, si zot pa ares li, simitier an plas. Wa, se sa, li tonbe, sa fer la mem la. Mari zoli. Top net. Bon lapenn. Plis ki enn kou, de kou, mo dir ou mo kontan ou. Ou kone ki vre mem, ou pe rann mwa fou. Ou fer sa. Kit ale, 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 ale mem la. Hey girl, asize ekout enn kou. Mazinn tou sa letan ki mo ansam ou, pena enn zour ki mo pa'nn pans a ou, girl. Ou touzour dan mo panse, dan tou seki mo fer. Nou are back to civilization. Wa! Hein? Wa, nou sorti laba la, hein? Kot nou sorti? Kot sa bann ros la, la? Sorti lao, net dan bout laba. Nou desann ziska la. Wa, zot pa fer sa, zot, hein? Pa fer sa ditou. Wa! Li anpil zafer la. Sa mo pe chek sa la. Wa. Patrick inn bien swazir so plas parski ena baz falez. Ena baz fer ladesant. Me mari zoli. Bon lexperyans. Hein? Patrick inn finn grandi dan montagn. Nou Rivier Koko an pasan, hein, nou Rivier Koko la. Nou pas enn baz la. Andeor, hein, li andeor, li pa dan lakour dimoun. Mo get lakour la. Mwa, mo pe, ha, mari bon. Mo kraz zis seki mo, hein. Mo manze aster kot mo fin. Mo disik inn fini dan lekor. Wa, an pasan, nou Rivier Koko, so ti vilaz. Bonzour, bonzour. Pa pou kone ki sime nou pran pou nou ariv la. Pa pou... Mo pe pran mo dezene la. Mo pe manz prinn, enn madam ek so misie inn pase, dir mwa prinn, ha. Mo'nn konfirm enn kout, si pa plas la, la li vinn tonbe. Si pa plas la, si pa pie la kav kase, oubien pou dimoun, dir mwa non, kav kase. Kas kantite mo anvi manze, mo fin mo manze. Aret pran. La nou vilaz Rivier Koko, nou montre zot kouma li resanble. Mari zoli. Oh, ena pie koko, twa. lakol. Bann ki bien zwe ar lontan. Laba osi devan ena. Ena tou sort kalite fri dan bann lakour la. Pie koko, grenadinn, mang. Ena zanimo, mari zoli. Zoli, zoli papiyon. Pret mouroum. Nou ariv kot enn lakrwaze. Epi ena mare. Wi, nou pa kone si pa bizin al dan gos, al dan drwat pou nou al lor lagar. Be get enn kout la. Isi paret serye pou ale. Parski zis akoz bann montagn. Zot kapav perdi mwa zis akoz montagn. Ena enn pon laba. Mo krwar ena problem, hein? Move zafer, pa posib. Zoli. Zot pou dir nou sorti lao laba, lao laba, lao laba. Ok. Anisha la kontan nou sa. Tou ena track road la. Ayo, ki ti tekel. Vinn mont, Patrick. Ankor laba, li aret laba la. Enn legliz la, zis akote ena enn lekol primer. Li gran, zoli terin. Bann la zwe tou ladan, gete kouma zoli isi. Savedir nou sorti la, dan bout. Nou'nn ariv lagar Rivier Koko. La, nou rod enn gato la. Ena plizier laboutik devan. Nou rod enn gato. Patrick dir apre vinn donn mwa gato, enn ti gato. Enn ti koumsa. Epi mo'nn fer ladesant lor montagn, pa neseser gagn gato, sa sort divan mwa. Okontrer, mo gagn gro gato, inn glise, inn tonbe an defwa. Ti balzam arive. Trankil, trankil, trankil. Mo dezene. Ofet, mo gato, mo kontan manz dipin banann. Nou rod enn baget, enn banann. Si ena diber, nou met diber oubien fromaz. Ah bon. Patrick pe donn mwa lesans mo mars kapo Matson. Mo dir nou marse nou al Mont Lubin. Mo dir mwa, to pou kraz sa 52 kontour la, la montan. Nou al Port Mathurin. Donk nou pe marse. Nou pe al antre Port Mathurin, kan nou gagn bis, nou rant dan bis la. Mo pa finn aprann mwa manz dipin banane. Waw! Nou fini Rivier Koko, So Koko, So Larivier, pa kouma nou apel sa, Rivier Koko. Nou fini, la nou pe al tchake an direksion Morouk. Swa nou al an direksion Port Mathurin, swa nou, mo dir Patrick, nou al Morouk, parski Morouk so lavi mari zoli. Isi osi parey, me mo mari kontan Morouk. Donk nou pe al parti Morouk laba. Nou marse, si nou gagn bis, nou pran, nou ale. Waw! Bye bye zot tou! Patrick, mo fer kout mari, mo dir, nou marse, nou al Morouk. Atann, mo al ramas kout Morouk la, kot sa pou nou ale ankor. Ase marse pou zordi la, nou aret lor bis stop. Mo trouv enn bis inn desann, mo gagn sa bis, enn ti mama la. Mo asiz la touzour. Mo admir peizaz, ena so vas, so lerb, so lamer, mari zoli tou. Profit zafer la. Patrick pe dir to fer mari, to fer mari pou apre to asize. Li, li ti pou ale, li. Mwa non, ase fami. Dipin banane, fer mwa gagn somey.